Si volvieras atrás y arreglaras todos los errores que has cometido, te borrarías a ti mismo. La vida mejora cuando te das cuenta de que nunca tomas una decisión equivocada. Las decisiones que tomas te llevan exactamente a donde debes estar. Acepta tus imperfecciones. Ellas te hacen ser quien eres.